上り普通が到着いたします。危険ですから黄色い線の内側に下がってお待ちください。まもなく上り普通が到着いたします。危険ですから黄色い線の内側に下がってお待ちください。What we're trying to do here, Jess? Pay for petrol. Oh, use the petrol. Oh, yeah, you can pay contactless and everything. Where are we, Jess? Iwatake. What are we doing? Going mountain biking. Awesome. What a day as well.
So, hiya. ご利用いただきまして誠にありがとうございます。この列車7時57分発From the fish.